teadvuse tasand on energeetiline tasand, millises emotsionaalseisundis ma parajasti võngun. Ja ei midagi enamat. Ja teaduse tasandi koostanud on siis Dr. David Hawkins, kes siis on rahvusvaheliselt tuntud arst, teadlane ja spirituaalne õpetaja. Ja siis kinesioloogia tehnikaid kasutades muutis ta siis inimeste pealt ära need energia sagedused, missugune emotsioon, mis sagedusega on ja siis koostas selle järgi tabeli. Nii et 17 erinevat tasandit pani ta sinna tabelisse ja mis on nagu hästi oluline teada on see, et on siis, kui vaatate seda tabelit, et siis on need joonealused, seal on see keskel, see roheline joon, on joonealused tasandid ja on joonepealsed tasandid ja need, mis kõik jäävad joone alla, on tegelikult meie elujõudu nagu ära võtvad. Energiat siis hävitavad. Energiat hävitavad, just. Ja need, mis jäävad selle rohelise joone peale, on siis meie väega, meie vägeandvat või meie väega siis kontakti loovat, kui ka siis juba energiat loovat tasandid. Ja mitmes erinevas tasandis üheaegselt ei ole võimalik olla. Ehk et ainult üks ja, või teine. Just, et kui sa oled ühes, siis sa oled ühes ja siis on võimalik liikuda jah, need erinevate tasandite vahel. Aga sa ei saa olla üheaegselt erinevas tasandis. Ja tõepoolest ka, et see ei tähenda nüüd seda, et kui ma olen ühes tasandis, et siis ma nüüd päeva jooksul olengi kogu aeg ainult selles, võngungi ainult sellel sagedusel. Ei. Et erinevatel teemadel me võime neid tasandeid vahetada. Näiteks, et kui meil on, oleme tööl, siis me oleme võib-olla seal just niimoodi inspireeritud ja oleme seal nii-öelda joonepealsetel tasanditel. Aga kui me oleme võib-olla kohtume kellegiga, kellega on mingi problemaatiline teema vaja arutada või on õhus midagi, mingi konfliktisituatsioon, siis me võime seda tasandit vahetada ja kukkuda siis nii-öelda sellesse joone alla tasandisse. Ja miks siis on oluline teada nendest tasanditest, on see, et see annab võimaluse mulle ennast paremini mõista, et miks ma siis tunnen parajasti nii, nagu ma tunnen, või annab võimalusega tegelikult teisi inimesi paremini mõista, et miks ta käitub nii, nagu ta käitub. Et ma saan aru siis, et kui ta on näiteks seal kuskil süütunde tasandil, et siis ta tunneb süütunnet on ju, et siis järelikult ta käitub ka vastavalt.